B'ensemo y'okoamereria eserekari nigo baenekia etaaro yabo ase orogongo rwa Rift Valley ase basangana egati y'abanainchi ase ensemo y'ecounty ya Bomet ensemo ya Molot ase esabari yabo yarenge kogenda goika ase orogongo rwa Gusii. Gokwana chinsemo echio nigo bono basabire abanainchi kobaa okoboko na koenekia buna mbachi konyora obobui na korosia eserekari ase obochori bore bosio omwaka ogocha erinde bachie koenekia ngoikerani bare amagenderero ne chiira chiria chitaraikeranigwa neserekari ya bono. Morikito Daniel Omwaga agotomanyia amange. Chitariki 23 ochi'omotienyi oyo kabere, chinsa chi'ekemambi, etaaro y'egesiasa y'amatuko atato y'abarai baria bakonyiamireria eserekari ime y'orogongo rwa Gusii nigo yachaka bene ime y'ensemo ya Mlot. Mlot mnasemaje? Wangapi wanasema Mlot ni one term, one term, one term? Gokwana korwa chinsemo echi omorai bw'ekiama kia Wiper omosike Kalonzo Musyoka nigo maiso marore amoborie omorai bw'ense Doctor William Samoei Ruto korosia ebara eria ere ensemo ya Kipsigis maega ayokorosia ebara ekwenda chinsemo chiaye buna abarerete eira abakenya ekero arenge korigia oborai obonene bw'ense mwaka o chilifu ibere na emerongo ebere na ebere. Wiper wangapi wako tayari kukomboa Kenya? Kenya haiwezi kuwa Kenya haiwezi kuwa ni ya Ruto. Ambacho tunasema na yeye ndiye anahusika na barabara. Juzi Ruto akasema huyu Kalonzo ni bure, hana akili, nitaenda kumwekea eh, lami nyumbani kwake. Yeye kabla aende Sekuru akaweke lami, si aweke ya Kipsigis? Wangapi anasema aweke lami ya Kipsigis kwanza? Harambee! Ase ensemo yaye, omorai bw'ekiama gia DCP Geoffrey Rigathi Gachagua nigo arorekana maiso marore komoboria omorai bw'ense William Ruto goikerania chiira chiria barete abanto b'ense ya Kenya anene abamenyi b'ensemo eyio ya Bomet Buna korosia chibaara, koagacha egetii gie chigosori ase ensemo eyio, naboigo konyarosia etaracha ya Bomet, eyio yabeire koba gekoira amagima y'abanto abange. Kabla hujaenda Sekuru kujenga barabara ya Kalonzo Musyoka, kuja hapa Bomet nyumbani ujenge barabara za nyumbani, si ndio? William Ruto wa Kipsigis wa Bomet wanakuambia kabla hujajenga stadium ya Mandera, kuja hapa nyumbani Bomet ujenge stadium ya Bomet. William Ruto, hawa Kipsigis wakiwa Bomet wanakuambia ukidanganya Wakenya wengine, hapana danganya watu ya nyumbani. Hawa wa Kipsigis wameniambia nikuambie, ulipokuwa hapa ulisema ng'ombe usiulizwe utalete wewe mwenyewe. Wanauliza sasa, ni mwaka ine unaendelea kwenda nyumbani, hii ng'ombe ya Kipsigis ulisema utalete, utalete siku gani? Nonya nigo Rigathi Gachagua nigo anyie okoboko kwa igoro enkwana ya one term ase keria ng'a omorai bw'ense nigo agenderereti kwonia oborimo ase ateba ng'a abakenya nigo baganeti goikererwa emeremo yabo boikeranu. Mloti mnasemaje? Wangapi wanasema Mloti ni one term, one term, one term? Sina shida na jamii. Ninyi mmeumia kama Wakenya wengine, si mmeumia? Hapa Mloti mliambiwa vijana mtawekewa ICT, imewekwa ama haijawekwa? Ni uongo, si uongo? Sasa hii maneno ya uongo ndio ilifanya mimi nikakosana na Ruto. Unadanganya mpaka watu ya nyumbani, wale watu ya jamii yako unawadanganya. Mambo ya damu mliambiwa hapa mtajengewa, iko barabara iko. Sasa nyinyi Singapore mtafika namna gani na hakuna barabara? Ni uongo, si uongo? Ase ensemo yaye, Omorai bw'ekiama keria gia DAP Kenya Eugene Wamalwa nigo arorekana konyogia ekereborero omoroberi bw'obochenu SHA ase keria ng'a nigo abanete gokorerwa amaonchoreri na koenekia buna abasubati baria bakoibora mbari goakana kende gionsi. Boigo Wamalwa nigo aganie wizara ye chisemi gokorerwa amaonchoreri erio goikerania obokoreri bore obuya. Sisi na Uhuru tulikuwa na linda mama kwa sekta ya afya. Bibi yako hapa Bomet, uwe mwana bodaboda, uwe mwalimu, uwe daktari, uwe hata polisi, bibi akienda kuzaa kwa hospitali ya serikali anazaa bure. Mnakumbuka hiyo? Ndio ilikuwa inaitwa linda mama, ilileta usawa. Na sasa jamaa wetu wametoa linda mama, wameleta kitu inaitwa sha she shi sho shu. Inafanya kazi kweli jamani? Iende siende? School fees ikipanda university, watoto wenu, tukibadilisha sera ya higher education funding ikiwa sera mbaya Kitale, ni sera mbaya hapa Bomet. Kweli si kweli? Hiyo ndio tumesema next year. Huyu Gachagua amekuwa deputy president, amekuwa kwa serikali. Huyu Kalonzo amekuwa vice president, amekuwa kwa serikali. Mimi Wamalwa nimekuwa waziri. Tunajua uzuri wa sera nzuri. Kibaki aliposema free primary education ilikuwa ni kwa watoto wote wa Kalenjin, wa Kisii, wa Kikuyu, wa Luhya. Inkoipoteria egeteseni gi'Ensoko TV, erieta riane Daniel Omwaga.